1996 чылдаң сығара пістің республикада чир ине ӱлӱкӱн таныхтал сыххан. Аның тархыны пурунғы тусар айланча. Хас-хаҷаннаң чир-чайаан, аның кӱстері пістің чонда улуғ аарласта полған. Азырапчатхан, наа чуртас пирчеткен чир инені улуғлап, хакас чоны чахсы хоных сурынып, кибірлер иртірҷең. Киліскен ол пу тусха, хаҷан чир-чайаан тіріліп, ӧңненерге тимненче. Пӱӱл пу ӱлӱкӱнні иртірерге тиісчеткен Алтай аймааны. Хобачардағы культура туразы алнындағы ачыхта чонның чахсызы чыылысхан. Сарын-кӧглер ырахха чайылған. Полған на аалның кізілері постарын турыстығ кӧзіт пирерге кӱстенгеннер. Мында аймах чонның культуразынаң, кибірлерінең танызар оңдай полған. Ниме, тадар мындағ ӱлӱкӱн Алтай аймағында пастағызын піди улуғ, ниме, иртірчелер, я. Аннаңар кӧңнібіс чахсы, и, ниме, мындағ чахсы кӱн турыбысты. Анзы ӧрчелік. Халғанҷы чылларда чир ине ӱлӱкӱнде пір чахсы кибір иртірілче. Аймахтың, аалның аарластығ кізілері паза аалҷылар хорбаҷахтар одыртып, наа ағастарға чуртас пирчелер. Андағ ӱлӱс тӱскен пу кӱн поэт, республика чуртазына улуғ хозым иткен Геннадий Майрковха. Кӧңніме анда кӱн, тадар кӱні кірген, пазымда анда кӱн халған. Итіп сағындым, мин палаларыма, внуктарыма андағ ох ползын. Чииттернің хайиин тартып алар пӧгіннең пу ӱлӱкӱнде хайди даа чайаачы марығлар иртірілче. Оларның пірсі — «Чирімнің пайы» арғам ӧӧрей. Чарғыҷылар олғаннарның пос холынаң иткен тоғыстарын, хоостарын паалапчалар. Пу чыл иң артыхтар Хобачардағы хоза ӱгредіг учреждениезінің олғаннары адалғаннар. Че мында прайзын таныхтирға кирек. Олғаннар кічігдең ала аймах ниме-ноолар чайап, ибіркізін сіліг идерге кӱстенчелер. Кулумаев Никита Савельич, ниме, аймах нимелернең айғасча. Ол, ниме, пархазынаң хада, ниме, мындағ нимелер итче. Алар пархазын ӱгретче идерге. Оолағас-хызыҷахтарның ӧткіннері «Часхы матырлары» паза «Абахайлары» марығда постарын кӧзіт пиргеннер. Сарын-теелбектер, кибелістер толдырып, кӧрігҷілернің кӧңнін кӧдіргеннер.